Hello, sakantian. Rimchaksoa angni YouTube channel-o. Dakeming na·song nisogipa sakantikon anga mol·molna sika, mingsa sing·atna sikamo. Da·ororo antignirang ong·engahamo. Miksik ramram bang·engamo. Miksik mane saoba agana matchikio dimgipamo. Su·sam, saoba agana miksik, saoba agana tampi, maibanirang ingipa bang·an jakkaltokamo. Indakeming iara da·ororode main ong·manchanga agana man·jamo. Ching jolode ga·suenga iao. Walo tusinan man·janga da·ororode. Mosori kaoba mosori nape nape chikenga. Indakeming video-kode ripengrang da·alde angade ia mangmangkosa na·songna mesokataigenmo. Indakeming video-de inon anga donna gita chanchinga, video-de bang·a ru·jao da·alde. Indakeming hai saobarang comment ka·atmo, sannibarang songa donga ong·ode comment ka·atbo. Indakeming iao, ia ching songsa ge·jaode ga·suengane. Iao, bilongen ga·sujak su·sam tingtingna. Hai, gitalgipa ong·ode subscribe ka·atimo, comment ka·atimo, sing·atokbomo. Bye bye.